Je nagutumye ko ngaha kugira ngo ndaguhanuze. Je Mishu yarampemukiye. Mishu yaranteranije, anteranya kuri Dashi. Urumva rero, je ikihari ndiko ndiyumviye ikintu nomukorera kugira ngo nanje nze ndamwishure, ariko nashimye wowe kubigucishako kugira numve ico rerema washobora kumpanura, kuko je narenge umutima wanyankiye. Petit frère, ikintangaje nuko mbwiye ngo Mishu yarakugambaniye. Ariko rero je birantangaje cyane kumva ngo Mishu yaraguteranije kandi yarasanze ari umugenzi wawe cyane. Ariko rero ikindi no kubarira, kuba Mishu yaraguteranije, icyo si cyo kintu gikuru. Wowe ni uko uzi bwa mbere na mbere Dasi uramukunda. Cyane. Kuba Dasi umukunda rero, byiza ni uko wakwegera Dansiya hanyuma mukavugana, hanyuma Mishu nawe ukamwihoza. Turazi mugabo Mishu igituma ibintu yoba yarakoze byose, ndiko ndavyiyumvira, ndabona ko Mishu yarankunda, kuko hari igihe kimwe. Ego, merci nawe. Ego. Ndavyibuka. Ujya munsi ntiwaryohewe? Kubera? Numva nyine nafushe, ntubona uko umenya, sinzi n'ukungene meze, sinabyitayeho ibintu. Je nabonye umengo ntibyagushimishije. Ikintu rero nari nshaka kukubwira nk'umugenzi wanjye. Kugira ngo nze ndakubwire wambaye agasaha keza. Ah, merci. Hama izo. Reka ndakumva none. None kutagira no kuyikura. Oya, sindakwikuye, vuga ndakumva. Wowe utanguye kumbwira yuko utashimishijwe nuko ndakweretse umushinga wanjye, mba nerekana no kugushasurira, kandi nari nzi ko uri umugenzi wawe. Byihuse basi, ibyo basi nanezerewe mu cyo ngombe ndababwire ko. Reka nta na kimwe. Urabirekuriwe kumbaza ico ari cyo cose kubera uri umugenzi wanje. Yego. Mbwire yuko sindagukunda. Urankunda? Bo, je naje ndagukunda, ariko urabizi nta kintu ubura je mfise, nawe ntacyo mbura ufise. Erega ive urukundo ndakubwiye si urw'ubugenzi. Basi urabona burya bufitaniye na Dasi, shaka kiya kibanza cya Dasi cyangwa cyangwa. Sha nawe kweri, ariko nawe uri umugenzi wanje, kandi narakubwiye byose, nkakubwira ko Dasi yantwaye umutima. Dasi nta segonda n'imwe ihera ntamwiyumviye. N'ubu turi kumwe nguma ndamwiyumviye, sinibaza ko nohava ndaguha ikibanza nk'ico nahaye Dasi mu mutima wanje. Oya, ive n'ukuri ndakwiye, ndagukunda. Oya, nimba ari ibyo utanguye ndagenda vraiment. Urabizi yuko kandi ubugenzi bwoca buherera ngaha, kuko je sinshaka umuntu aza kunyinjira entre ya jewe na Dacia. Hagati ya jewe na Dacia tumeze uko. None nta ive muntu ashobora kuza wewe na kudutandukanya. Dasi na jewe umuntu mwategiye kumenyana n'iyi. Wowe twaramenyanye kubera ko twariganye, twararagirana, twaratemberana, sibyo? Mugabo Dacia nawe harageze igihe duhura n'umwana arampindurira ubuzima. Urabona n'aka gafreshere ubona mfise ubu ni kubera Dacia. Kwa Dacia ndidagadura, aramfata neza, akansohokana, nanje nkamusohokana, turaryoherwa. Sinumva ko hari undi muntu yomuramplasa. Never on Sunday. Nawe burya hari igihe wosanga ukundanye nanjye ugize agafreshere kurusha hari. Oya, sindavyiyumva. Ibyo ni ukuri nakubeshye, harya hose twari abagenzi. Je mu mutwe wanje nishyiramo urukundo, nta n'umugenzi nigera nshyiramo ngo mugenzi natumye nifashe nyene ko dukundanye. Wapi kweje, ni ukuri mbabarire. Urazi ko uri umugenzi kandi ndakuyagira byose, kandi urukundo rwa je na Dacia wari uruzi. Harya je nari nzi ko byakuryoheye, ariko narakuravye ku maso mbona ntibyakuryoheye, ndavuga ati none hahindutse iki? Ukaba ushaka ko tubandanye tuvugana. This time ureke kunkorako, usubiye ubandanije unkorako ce ndakubisa ngende, kandi nzoba ndakumvise nabi, kuko ntushaka ko urukundo rwa je na Dacia rutera imbere. Oya, oya, nukuri ndagusabye. Oya, ive ndakwinginze. Oya basi umviriza, wowe kugira vyorohe, jewe urabizi ko nari mfise akazi, naguhaye nakwemereye urantuma ko kugira tuyage, ariko bambwiye yuko batandenza iminota 45. Rero wewe reka basi ivyo bintu byawe je nawe tubiraze, ariko jewe nta nyishu numva no kuguha. Reka tubiraze, tuzobiraba, tuvyigeko, ndaguhanure, nawe uzoronka ugukunda akwitayeho, uzokwiyumvamo nkuko niyumvamo Dasi. Basi ibyo nibaze ko usanga inyishu nziza. Je tuzovugana, nanjye uzoguhanura nkuko wahora umpanura, sivyo? Reka nzize muraza ibibazo nkeneye wikunda. Ko tuzobivugana basi, sivyo? Tuzobivugana, reka ngende ku kazi simpave nsanga nacerewe. Sawa sawa. Basi mpabitsuye. Oya, reka tuzobivugana. Ive bisi yo ngaho kwitana yonyine. Tuzobivuga. Oya, wowe reka basi ndakwemereye nzoguha inyishu ibereye, sibyo? Sawa sawa, bye. Ndibaza kako kantu niko katumye anteranya kuri Dasi. Ibyo byose yabikora kubera ibyo ndakubwiye. Petit frère, ikintu wamenya coco rero nuko utari bwambwire neza ngo numve impamvu. Kubwawe rero nuko wotora igihe, hanyuma tukazogenda kuraba Dansi, tukayaga nawe, hanyuma ukamusaba ikigongwe, ukaraba ukungene avyakira. Nabona amakuru y'iminsi. We ni sawa n'ukuri. Meze neza. Ndumeze neza, ndashima. Ndabona umeze neza, mama wanje we inzara ntigukora. Reka sha, reka, ubukene buhari ubunye ko uravuga ibyo wowe. Reka nenda kumbuye cyane hewe. Reka kwe. None ko Mbega sha. wantevye gashahu? Sinaguhevye sha, birangora. Urabona abana bose baragiye ku ishuri, nsigaye jenyene. Abakozi nabo baguma bigira. Uko ukoze uja wumva ngo ngiye hariya, ngiye hariya, ngo bigire Bujumbura amahoro wanje nyambariye muri village yose ndanahanze. Ni hatari, ni hatari. Jewe soso sinumva we yavuye ku ishuri acaca kwa se wabo Igitega. Ntabwo nyine. Mbe bambwiye ngo n'igisuko yarashize, ngo yarashizemwo mama wanje. Ntumbarire hewe. Ni hatari, abana b'ubu batoba. Reka yakuze. Mugabo bambwiye ngo ahavaza, ngo n'ubu ahavaza, ngo ahava mu mwanya wawe ubona ashitse. Iyo aza nyene akagenda mubonanye. Ukabona kwereka ko abana bamaze kumara amashuri baca bagenda kwishira kuri ivyo bisuko, reka babona ko babaye inkumi bakuze. Anje, Sawa. genda uzane Dasi yamuramutse. Ahubwo mbwira nyene basi, mbega ntarakanura agahewe? Reka wamuwereka. Bimeze Ariko gute? nibaza ko bizoza ni bukebuke. Bizoza ni bukebuke, byose ni Imana. Mudusengera nyene n'agasabisha. Amasengesho hewe, bijya n'ibitero hewe, bijya n'ibitero vya Satani, ariko azokira. Mama, muramutse ngubu. Muramutse. Amahoro ga mwana, amahoro neza, bite wame tantine, amahoro neza. Ni sawa, umeze gute? Barakomeye abandi. Bara nanje naricaye nkakora kuraba ingene mumeze. Ntabwo buke buke nyene, turashima. Wumva umerewe gute none ubu? Buke buke. Bizohera, nta ngorane, byose no gusenga. Aya, ndabyizeye bizohera. Bizohera, yego. Ubu none nta kintu ubona buke buke ubunya ushobora kubona uti ikinya kimeze uku, kirya n'ikirya, ntacyo urashobora kubona? Washobora kubibona kweri. Ariko bizogenda neza, turavyizeye. None imiti urazi ngene izimvye, ahaguma afata imiti, Imana yo ntabara akabona amana noyishima gute? Umukobwa wawe nawe ntayansuka, ndabirahe. Niko. Ndabi. Niko bapfuye. Nta n'amazi, genda n'amazi yo kunywa. Arakunda ibisuko gamana. Nzana amazi yo kunywa. Ahubwo tanti kaki karakomeye. Yewe, karahosha ngo. Kira ningoga anje. Ndahirutse kuza kundamutsa none. Anje. Ukuri. Kira ningoga Imana inyoko. Acagenda kw'ishuri. Ndakumbuye kubara araza kunyuka. Mubaze icyo apfa ku mutima. Nzomurungika muri weekend, nzomurungika. Urondere nitwo afungura, erega arashonje. Nawe nawe. Sana tumuzi. Oh mama. Soso. Yo, karibu karibu. Wamuone na tantine yacu. Yo, yambi neza Hewe biti. Nako twakuvuga hewe. Uzoramba. Ahubwo azoramba. That's Karibu sha. mama. Eh. Good. Bavyibushe. Wamwabeshe wa muceri w'umunyundo wakuvyibuhije. Ngo nubwo bwari none ndabakumbuye. Aje zimana sososha. Zimana soso. Ushaka iki? Mama nukuri ndashonje. Warabiriye kwa sohani. Oya muganga Wajuriye. ndabishaka. Sasa nari ndabishaka. Basha muronderera tukurete ntitwakunda. Canke isosi isoso. Nzanira kiwanje. Ngana ndagakumbuye. Soso. Hameneje baba amafaranga. Ndagukumbuye. Yo, eko mwana. Arashonje ba. Agasosiso canke bagutegurira. Ati ibyo nkunda. Burete. Ese. Ati rero nje ntasukishije nje sinobanje mu muci. Sije mbonye ndahejeje. Azi hejeje amashuri. Dasi warabizi. Dasi angira yari yarasuka umunsi ataha. Ndabeshe none. Uyu munsi bakoreye kare ku kazi. Ahubwo rero nashaka ko twahanura abana hari akantu ushaka kuzobakorera. Urabona nk'urya muhungu ko aheruka kuva mu Buhinde kwiga. Ibintu bimwe biragenda neza muri ino minsi kuko nko mu migambi ifise n'imigambi yo kuzotwara urya mukobwa muri Canada. Yego. Umva n'ubuzima buragenda neza kubera ubu nko mu saa sita na nusu ka gato buza kuva muri Chine burashika. Kandi hagiye bazi ko mfise imigambi kuri burya bwato haza kuzamwo ikontineri zitatu. Nonca mperera vya bintu byo gutwara muri Tanzania nko mu ndwi izoza ndibaza ibintu bizoba bigenze neza. Ahubwo vyiza ari ukuhamagara abana nkabaraga ndaheruka kera. Maze amasaha abiri utaravye umwana hari amasaha menshi cane. Mishu! Mishu! Ko ndabahamagara n'umutanyitaba itaba so wawe ngo hano. Meze neza. None ubu yindi yamfashe neza. Ko muberewe. Baja wayoboye ko mwatujanishirije. None. Canke abateguriye akantu. Canke ibintu so wawe yari yababwiye ko mwe ngo arabakeneye cyo ababwira yarabwiye ko mujanisha. Twavyisanze ko nyene. Ndaba. Muri doga Mishu. Oya. Muri doga none. Ngo papa ngo nuko atahari. Byagenze neza nawe. Byagenze neza rwose. Asha inyigisho twazironse mu Buhinde n'ahantu heza rwose. Ahubwo gusa niyo mushikanje ngira ngo muzorabe ukuntu. Mushika watwe ndamutegurira nawe kuzogenda muri Canada gusa. Vya kweli. Wigane inguvu mwana. Wigane inguvu. Ebana wige n'umutima umwe. Ariko utegereza kuronka amanota meza. Musanze twari turavugana na mama. Nta kibazo tuza. Nawe nshaka ndabe ngene Oya, amanota meza ya Mishu. Ziga. Pana bimwe byo ku hari n'ingene usigaye usamara wewe sindabibwira na papa. Wewe rindira gusa nzokwemeza. Watanguye gusamaraga mwana. Oya sisamara nameshe. Arasamara. Je narakurikiranye impanuro zabo none urabona yuko ngeze ahantu heza rwose. Turakurikirana mutonyi wawe. Tumuhanura mushikawe. Hama jewe musigaye na mama urumva hari aka message bari bampaye rimwe nakunda kubwira cyo kuri Paul ibyo ngiye kurahana. Wese n'abana uganire n'abana ndaza urabakumbuye. Yego, yego mwana musigara amahoro. Mumwumvire mama ibyo babwira byose. Sawa sawa. Yego murakoze. Niba dufitiye inkuru we nayitubwira ahubwo. Mama ntaco wiyumvamo none. Ibicuro vyo vyanisha aha hose. Sinzi ivyo nza kubona. Canke haruguru. Batugwana mu ngana abandi. Muratwenze nukuri. Bari mu bisigaye bifise vyitubwiye. Ari navyo barandabwira. Urakonda nawe. Hano badukoranije. Yiteguye gute none? Ntutubwire gusa ibituritsa. Ibicuro maranye iminsi. Nanditse yaje akahora Ubwira nigiye ku kazi nyine. Kenshi agomba kujya ku kazi. Yarutse. Yiteguye gute none? Haguruka tubarire iyo nkuru ndayumva ndayiha. Fasha reka narishe agenda kumvise. Imana aramutse neza ubu usigaye mbona. Ndasigaye mbona. Mwese ndababona. Icyo mushaka cyo. Yarabesha yabona arabesha. Yo ndabona n'ukuri. Ndabona yambaye gute? Yambaye gute? Yambaye ishati n'ikabutura. Wambaye ikanzu, wambaye ishati. Nabyo ndumva. Thank you. Misho gute none? Sawa. Amakuru y'iminsi. Meza. Sa neza uraberewe. We ntakunda wongera kubera uri umugenzi wawe. Ah, niko turi ku murongo. We basi urakoze. Okay, amakuru nara y'iminsi. Ni meza. Hama Prince ya vraiment hari ikintu nagomba kugusaba umpanure nk'umugenzi wanje. Wumva ikintu wambwiye. Urazi Yves nawe mukoshereje kandi cyane. Nagomba ndagusabe vraiment umpanure kuko nawe nyene yarabimenye ubu ntagishaka no kumvugisha. Shamisho, nukuri sinokuremesha ngo wagize byiza. Kandi nyene urumva yasehezo kuba yarashavuye. Ibintu nka bijya nta muntu n'umwe bitoshavuze. Ariko gukosha ni kimwe. Twese turakosha ariko nyuma yo gukosha ugira iki? Urari ikintu guhanura nk'umugenzi wawe. Urakwiye kumuhamagara Yves. Mukicarana ukamusaba ikigongo. Sha Prince ya vraiment urakoze kumpanura umpanuye neza nk'umugenzi. Aho cyo ngombe nkore. Ngombe ndamutelefone adusange ngaha nyene. Ugende wumvise ko mpaye inyishu nziza. Yego. Kanda mutelefone. Mutelefone. Ni sawa Yves. Nakombe ndagusabe unsange hano hamwe twahora dukunda guhurira wa munsi uzobukoze ikintu ndakubwiye. Kandi vraiment ntungabire wo bukoze. Sawa. Ngiye ngo araze. Ndamutumurindira. Burantari izindi nkuru basi nayo cyo tuguma duhotse. Ega sha ubu nsubira kugutera inkuru ari uko yivaje byose bihetse. Ndabitabura uri stress. Stress ubona. Sayene biragoye pe. Yatarisha. Gusa niba nshaka ko hataho ikosa ryawe kandi wakoze kunyumvira ko hari n'umugenzi ushobora guhanura ntabyumve. Nice. It's up. It's good. Sawa nawe. Ntangajwe no kubona ndaguhamagara. Ahubwo nanje kweri birantangaje. Bo sinzi ngira hari igishasha ugomba kumbwira. Nabifise nyene ikintu ngomba ndakubarira. Vraiment nagomba umbabarire narabateranije na Dasha. Narabonye mu nyuma yuko nakoze amakosa mbabarira. Ndakubabarira. Sha wapi kwezi nibaza je ko nokugirira ikigongwe nduma. Kuko hari impamvu. Dasha namukomerekeje kubera ko wagiye kuduteranya. Cha yiyumvira ko je namukomerekeje. Byoba byiza rero. Ufashe umwanya wowe nyene ukitora ukatubwira umwanya tukajana kwa Dasha hama ukadusaba ikigongwe twese ukigana intention wari ufise ikintu washaka gushikako kugira ngo duteranye na Dasha bishike hariya. Urabyumva? Bwira rero nimba uvyumva ko twojana ubivuge hama tuze tutegure umunsi. Vraiment kugira umbabarire nta kintu na kimwe ntokona. Vuba ndakubwira tugende kwa Dasha nawe nyene ndamusaba imbabazi kubera nawe nyene namukomerekeje. Nigamisho. Wowe vraiment bijya byose wabikoreye iki vraiment? Gushika bigere hariya uzi kuri kura duteranya vraiment. Iyo shetani yagufashe ni ntigamisho. Ko we nari nzi kuri umugenzi wanje wo ku mutima. Umviriza rero. Wewe nugupanga umunsi kandi uzozuzananye n'umugenzi wawe. Sinzi kazoba ari uyo muri kumwe canke uzozuzananye n'umugenzi wawe. Ubidusigurire neza abyumva bitahure hama je nzokugirira ikigongo. Sawa nta na kimwe nzobikora kandi meza. Okay. Sawa rero numva nyene ibyo bintu ari byiza. Eve merci beaucoup kumubabarira. Oya Jesse nta kungene noreka kumubabarira kuko twe turabakristu turasenga turazi ko umuntu aca mu bintu byinshi bikamugora usanga ari shetani yamuhenze tuzosubira. Sawa sawa. mwabereye muvuye. Meze neza. Yego turashimye. Meze neza ma. Naho umutwe. Unaguma asa neza. Nawe hari ahantu wari uvuye? Narivuye aho haruguru gato. Sasa ngaha mbe? Ambaye ndamurana kugira ngo uzaze kuma. Uriwe neza mama. Za garde nord hariya turazunguruza igisagara. Ndabonye ibintu. Avuye kugurura akanyama. Ndabonye ibintu mama. Ibintu byamba. Ko ntabibonye gusa. Baragonganye hajya haruguru kuri garde nord. Mwana ndumiwe. Hajya hano kandi barakunda kagonganira twembi. Cyane gose. Yataje. Maze mama, kandi ari hano hari akabisha nkubwira ni bwakubwira. Sigaye nkunda kugura ku cyavu bibi. Sa? Kugura ku cyavu. Ndanezeye mama. Oya pre. Cyo bikura no mu mutwe. Dasi Ese bitwaye ikigama. Ibintu gukundana na bikura ku cyavu. Dasi na so. Erega Dasi. Ni umusaza. Umusaza wavye mama? Kuva ryari? Erega ni umwana twareze. Ujya uribuka yuko uruhare runini Ndabizi byose ndatubabimenye. Uribuka yuko papa wawe yagiye yiharikirije yuko mutazomenyerana none ivyo nivyo utangura ntiyamuzanira ivyo sishaka urabuze undi muhungu mwakundana mbega ko naherutse mukundana wa muhungu nimba bamwita Yves byavuye bigenda gute? Amareka no kumunyibutsa Yves. Oya vrema Reka no kumunyibutsa. Ati nabikiye mama. Umuhora iki? Kuva ngwara ntigeze aza no kundaba. Ese ko waramenye igituma ataje kuraba? None ntibabimbwiye umugenzi we niwe bimbwiye. Arabimbwira neza yuko Dasi urabe neza Dasi mwananje. Mama urabe neza ibintu by'urukundo genda bukebwe mu bintu by'urukundo. Muga ico ndakwiharije coco. Ikura ku cyavu ni nka musaza. Rekana n'ivyo mama. Umusaza wanje gute? Kuva ryari si cyo namuretse. Mama waramuretse muga nawe bihuriye. Umusaza wanje gute? Ura no mu mutwe udashaka ko so wadutimura. Oya naco azotubwira. Basi je papa nzoyimwibwirira nta kibazo. Oya reka. Bitwaye ibyo bintu reka. Oya uzovyumva ahubwo reka ndanigira numva ndibi. Abana b'ubu Mungu wanje. Abana b'ubu n'ibitero ndakubariye. None nk'ivyo navyo kamana yanje n'ibiki. Ubuzima bw'ibucumbura. We dogo. Gute? Wowe wicurikiriye. Banza utore igifega. Have. Fa. None ko uzunge umutima. Abana kurya umutima ubona umaze iki? Ntaco maze ndatuvuye ku kazi ushonje niyo mpamvu uzuntera amajambo. Gute rero? None mbona ko meze nabi we. Be watetse? Reka shaka kungora shaka reka kungora. Nakugora. Rero uri ngaha nk'igistati wewe. Nakubwiye ko ushonje uje nabi. We misi yose ushonje ndakuzi. Misi yose ushonje uzuntuka nta mahoro twigera turonka ngaha. Ko imisi yose ko nirirwa kuyerera kugira ndabe ko noronka n'akazi. Ndabe ko noronka ico dufungura. Mugabo uriga ushinze ufyakara ngaha nk'umukoma. None je ikura kujavu nti wamwirukanye si wowe wari warifatiye je Mungu je sindi wo gufyinatirako. Ngiye kuzokwereka ubudasa wewe. Ahubwo uzokwereka umugore wawe je ndumugore. Ngiye kuzokwereka ubudasa uravyumva? Wewe nzokwereka ubudasa wewe. Ahubwo nzokubisira. Uzombisira uje. Murabona abantu bifatira. Uzombisira uje. Je nzokubisira nigire. Kandi we ndazi kuzondonge. Wakuze nabi wewe. Uzondonge. Wakuze nabi. Nakuze nabi. Kwanza mbisira. Usigagira ibintu nk'ivyo wewe. Ndekura. Ndekura umpa amahoro. Ndekura umpa amahoro. Abana ni mucuba. Umviriza. Wewe ndaguhaye ejo ntuzosubira kumbona ngaha ndaguhaye mu nzu yo. Wamendagije tugurishe ruguru. Ubuzima nibwo wanzanye. Uragenda. Kandi misi yose wewe amawiri. Uragenda rero. Uragenda ari. Kandi usigaye udafite indero wewe. Usigaye udafise indero. Ndakurondera. Wewe nawe uzondondera kandi uzicuza. Wenda kuzi. Uzicuza. Ushonje wewe amajambo aba menshi kandi ndazi kuzondondera. Sawa. Mana yo mwijuru sinagiye kubaka kweri naherekeje abandi aya masaha vrema umugabo wanje atarataha mana uyu munsi waranyica vrema higeje yarampakije umunsi wo ntasiga ese umugabo agutuka atanagusumeye ndarusha mana ndarusha n'ukuri mana kubera ko nagiye kubaka nk'uku iyo numa nikumira muhira mana kubera iki Omugo oya mutavuga umugabo w'abatari je ntacyo mugwanje je niso nenda kubaza aya masaha kweli ntashe wawe sintashe mugwanje niso none ugwanye turusangiye zanizo nyawushanije inga we wasumye we watetse ntabwo nsuma none nde mugabo wasumye we ngaha ahubwo nshaka kukubaza nihe usigaye ushaka nihe usigaye utanga rasho cyangwa ufite undi mugore mbarira nkeneye kumenya genda gutona genda neza bo akazi kariko karagenda neza usibye ko gusa hari amafaranga mutamari yasize avuze ko twotanga mugasi ndayatanga narinde kugira ndababaze kugira ngo usima besanga hari ibyo nakoze bidakwiriye ubwo samwe ya banki ayego ha ya banki nyene ndabona tutazobivamo kabisa ash urumva barashize ko ama intere n'ayandi sindabyumva neza kabisa ariko atari make ico cyo yego hanyuma rero ico naenda guhamagariye ndagomba ndakubaze urakunda na Dasi yari ibintu Dasi yambwiye byarananiye gutahura ntabarumba ari bo ego nivyo uko nukuri mwana urazi ko ndakubwira ukanyumvira nama naguhanuye ukanyumvira urazi yuko ahanini kuburi hano ari jewe nukuri ivyo bintu banze bihagarike burya nico nari ndaguhamagariye kugira ndaguhanure urazi igituma Papa Dacia yokumva yasize ambujije avuga ati kutomenyerana n'abana biwe rero hamwe yokumva ivyo bintu byinjiyemo na jewe yocaniga yoshikanye aniga rero ivyo bintu byihoze ubanza urondere hama ni waronka inkumi ziruzuye abakobwa bahejeje amashuri barahari uzoheza urondere buke buke mugabo urekane na Dacia mbe Dacia wewe ko naherutse ngo hari umuhungu yive bakundana byavuye bigenda gute wewe ubuze ivyabo ya gusa umunsi umwe yaraje barashwana mubwiye ko atigeze aza kumuraba canke niwe wari wamushuhije umutwe mukama wanje abakiri bato muragora mugabo nukuri mwana wanje so no guhanura banza ubihagarike nukuri ndakwinginze ubihagarike na Dacia mugende mubivugane nyene umubwire ati mere yarambujije kuko papa yotwica hama mugende bukebuke ego nico naenda guhamagariye mwana genda rero bandanye ivyo urimwo vya banki navyo tubirindi. Empo yego ndakubona uri mushasha. Cyanje mushasha nanje kuramuka. Usanzwe ubaye? Bamucyara. Umukobwa mwiza ugaragara neza. Ushobora kuzomarana umwanya igihe kimwe tukaganira. Cyemba narigorewe nyene nifite ibibazo by'amastress. Mfite umugore nawe ntakigenda manikire ni umwana ameze nkaho asobanutse. Nabirenze bwira nimba wabyoshoboka tuzoganira. Nta kibazo twavugana mfise umwanya. Ariko nuze kurambaza birenda nakubwiye ko mfise umugore ariko n'umukecuru nta vyiwe nanga amastress y'amantera mbashaka umuntu uzosohokana tukagira gutana ko dufise umwanya sawa. kibazo nzakubwira. Sawa cha vyoroha nshiramo nimero yawe ndaguhe. Andike nimero yawe kugira ngo tuza kuvugana kuri telefone. Kuri telefone kuko nini zo kwinginga nkunda. Nawe nimbuzi kuri uzobaje kundusha canke ibintu biriye. Nta uzomenyere ndikiramo nimero yawe. Izina nandika nde? Mishu. Sawa birahagije ngira ngo tuzosubire. Sawa. Wikomereze urugendo sawa. Mubanga twari tuje ngaha gusaba akazi sinzi yuko mwotubariza yuko akazi akariko kose n'ukuri koboneka je no gakora. Yego wenda kubititse. Okay, twari tumaze iminsi dukenya n'umukozi udashobora kubanza ushobora kuza tukamubaza. Mwamukoze cyane. Oya, nzabira tubireka nacu. Zinjira neza kibazo. Karibu rero iwacu. Rero mama ujya mu mwana kurondera. Arondera akazi nimuvugane. Yego. Yego kweli na tarondera akazi nyene ngaha mu gisagara murabona ko ari hatari. Oya nazungurutse hose ngenda ndabaza yuko bo ngenda ndadodora mbaza yuko bompa akazi. Yego. Jemba ahantu bita mu Ruhamagara. Ruhamagara? Yego. Mwitwa Tereza uramuzi? Tereza? Oya. Witwa Suzana nawe? Yego ndamuzi, ni mama wanje. Umugera wa mama wawe? Yego. Ariko ntakiriho. Ntakiriho? Ya yaritavye Imana. Ubonye umuvyeyi wawe aracariho papa wawe? Oya, papa niwe yatanguye kwitaba Imana hama mama nawe arakurikira. Uri imfuvyi rero? Yego, nanega mabuja. Sawa. Ko mumbajije cyane ibintu vyaho. Muba muhatsi namwe? Yego, nanjye niyumva gutyo. Yego. Tuzakubajije umuvyeyi wawe akiriho, kubaza ufise n'abo muvukana. Numva bimbabaje. Uko bimeze. Ubona warabuze abavyeyi, wabuze abavyeyi ukiri muto. Ariko rero naho biri uko akazi ndakwemereye. Murakoze cyane. Nzogutangura ejo mu gatondo. Murakoze n'ukuri. Yego. Ntikibanuye nzoca nze ejo gutangura. Yego musigara amahoro. Yego. Peta amakuru y'iminsi none. Sawa kabisa. Twari twaraburanye. Meze neza kabisa ndakabisubiye gute? Nanjye ni sawa. Sawa kandi umaze iminsi watagase. Ewe ndagufitiye iyo nkuru. Kandi ayikubwire kwanza. Nahuye n'ico gipapa. Gifise ayo mahera. Kandi wewe ibintu vy'ipapa wavyiharaje. Watabize kwanza ndakubwire. Byari warenganya hano mu modoka uri kumwe n'ikibire kandi ugenda muzi. Aja uve kwanza. Chansavye rero ngo dukundane. Gusa mfise amahera. Wereye nk'umunigana wanje nango. Amafaranga? Abo mbanze ndakubaza ukuntu vyogenda. Ndamwemere cha. Ugomba kuguza amahera n'ubuzima. Mwe kintu umara iminsi ngahe? Twamenyanye ubu. Uri inzumbaza wewe uri inzumbaza. Ayo wayariye no ya mbere. Mani mpanura neza nta kindi gusa ureke kumbaza ibibazo. Ibyo rero nakubwira oshira mu bwenge. Nivyo rero nyamba yaguhaye yaje ariko shira mu bwenge. Wewe ntugire ikibazo na bwenge ndabufise. Ikintu ndakwemerera wewe kandi imicoro ni myinshi. Nzokubwira uko vyagenze. Kandi rero twari twajanishije nawe. Gusa nibwiye muri siporo. Kubera umugenzi waje. Rero umusore utameze neza habaye. Urarushe? Ubuhe bwoko buri? Bamwe buri. Wakoze iki uno munsi? Uzi ko navye ku kazi. Nicyo cyatumye ugaruka? Yego. Kazi. Meze neza nawe? Nyine je meze neza. None ko meze uko? Bo, hari ikintu ushaka tuvugane. Mugabo sinzi uburyo ucakira kuko naje habaye iki? Banza utegereza ndakubwira, sivyo? Ikintu cyose gifise intango kikagira n'iherezo, kandi ikintu cyose kiba gifise impamvu. Turi kumwe? Naraje ngaha ndahaba, ariko mugabo ndabifashijwemo n'abavyeyi bawe. Ni ukuvuga ko Imana hari aho yankuye ingeza ngaha, ubuzima bwanje burahinduka, iherezo no kunezerwa. Urabona ko dukundanye, mama twaravuganye, sinzi ko amubwiye ko dukundanye, sinzi uburyo yabimenye, arambwira ko vy'ukuri ibi bintu twobireka. Afise vyinshi yasiguriye. Ikana n'ivyo abavyeyi. N'abavyeyi wagira babishime. Ega abavyeyi bategerezwa nyene ntibashobora gushoka bavyemera. Je mama naye mubari. Umva kare wawe mugura yavyemeye neza, ariko nzosanga mukomvenka avyemere. Bireke. Se bitwaye iki? Bireke. Reka nkusabe ikintu kimwe. Ivyo rukundo tubireke. Ivyo yambwiye n'ukuri. Uri nka mushikanje kandi narahubutse narihuse. Ntabwo uri musaza wanje urabizi. Oh my gosh. Umvirize ibindi ko ndakubwira n'ukuri. Ivyo rukundo tubireke. Nimba udashaka ko nsubira kuba muri bwa buzima nkasubira kuba mwibarabara. Je, umvirize. By the way, namubwiye mama ikibazo afise ngo ni ca papa. Okay. Nanje namubwiye ati papa je nzoyimubwirira. Ntushobora bikunda, ubwo rero je nafashe ingingo ko tubireka. Kuko mama ndamwubaha. Ivyo yambwiye ndazi impamvu yabimbwiye n'umuvyeyi. Reka tubireke. Kanatsinda urashobora gusubira na Yves kwanza. Subira na Yves. Bisigaye Fizimanzo wicare basi tukana gato. Dacia ivyo rukundo reka tubireke. Aho ngira ngo ndariko. Turasubira siko? Ubuzima bwanje bukinye bw'umubabaro gusa n'ubu nkibabara. N'ubu n'abavyeyi banje nabo ariko bambuza ubu nikundira. Shana kunde kanihangane nyene ariko ngira gutsanya. Ndakubaza. Urakenyeye neza ivyo wambwiye ga bibe vyo. Nikurira kucavu rero urambugiye gukundana nawe ga mama kubera iki? Dacia ndakwiyamye. Dacia ndakwiyamye, hariho impamvu ujya mwana udashobora gukundana kandi nawe urabizi. Rero ndakwihanije, ndakwihanikirira ivyo bintu bikure no mu mutwe kandi we ntiwumva. Narabikujije ntiwumva. None Yves si umwana, si umuhungu. Yves ubu naho ntiwabonye yuko atakibazo afise. None ga mama ikibazo ari abantu babateranije. Ari abantu baduteranije. Urabizi mama. Mama nibaze ko atavyuzi neza. Navyuzi neza nije ndabizi mama, nije ndabizi. Ujya mwana ni nka musaza we. Nigikunda ivyo kura no mu mutwe. Ariko ga mama ndagoye ndagaruka. Hako nsubize kura kucapfa mu barabara. Basi ndagiye kuvyigaho nyene. Yabikorereko. Ushobora kumusubiza mu barabara urabona Dacia. Sinibaza ko yimva azonyakiramo. Ujya mwana hamwe yotwara wewe. Papa wawe akaza. Ndakubwira ukuri yose asubira mu barabara. Ushaka kumusubiza mu barabara. Kandi ningi n'ivyadukoreye. Ningene tubanye neza. Ivyo rero genda ubikura mu mutwe buke buke bizohera mwana, sivyo? Bizohera bizoguheramo. Ndazi urukundo ruragoye. Ndabifatuka ariko byari bikiri hafi ko sinzi no nzogerageza ariko. Oya nigikunda no kuri nigikunda. Kubitekerezeho.